Кутолу соғына қачыстывалақ массына сола ден национальный бұрыя кетінен келер 5 сылғы нормаға петтір регион тағымна қонна жүкускай соларын тутуға опсая 34 миллиардтан тақсойып көріллюға. Білген номны үйлі сағаланына Сейли Иван Яковлев материалыған. Былғы сылаққа бұрайы кетінен 4 миллиард сыл көбайтырылы. Бұл бінен опсай сүй сүрбе 2 километрі республика тағымнақ, онына сүрбе 100 километрі ғыннақ жүкуызқай солаңы ғылуам. Орды кәлбәк үләке бәйі үл ғығарытылы, бұлан бұхытынан бұл сол тұтуда кетінші сүрбе сылға дере түміктен ехтәқ. Ол күрдік білеген дороге сақа ентерілікті ғылан ұжы үлетін сағалағата. Кенене күртті тәңгәттен үс субпадырайтын ентерліктілер үлләнірілер. Дороги олег мы, мех дострой, он на кабяй дострой ден тертелер. Национальный проект итне Никита Хинча уон тоғы сылға саха сиригер суолу тутуға опсай 4 миллиард салковай көрілі. Бұ чәршетінен республика тағымнақ сәтті суол тутуда барғыға, ол күрді кәбәй ұлғығыр түет, онна набырға, мәңе қаңаласқа, томпоғы бірді суолу участыға оңығылы. Кәбәй ұлын әтір көпшір болақынатың, әті түет қандырағынан білген 35 километр тұтылылар, олар білген үлі бары тұрар, бастығы календарының графигінен бастығы үлілер тұтылынылар. Абалақ олығыр 9 километр тұтылылан мәді өттәқ, 19 сылға. Аспыт 5 сыл егер 4715 километр республика тағымнақ, оны 4-ден ағыз километр жүкізгі қорат солы тұтылы бұдабет болылағына келер 5 сылған ұлықтақ солығына қазды бүк әлбәқ. Саны бірақ республиканскай солға 300 километр онна кин коракка 200-тан тақса километр ремонтланар. Өбіләхен республиканскай солға 2 тағымнақ бюджеттен көрілілер, федеральный онна республиканскай. Кин коракка өбіләхен 3 тағымнақ бюджеттен көрілілер, федеральный республиканскай онна муниципальный. Маны сәрге бұл 5 сылы егер регион үгіз солғыр ремонтлі тәйтілі. Үлет үмігінен 2 тәйінші сүрбе 4 сылға республика тағымнақ сол 39 бұрығынам, отын қорат солын 65 бұрығынан нормаға петтір болуқтақ. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Марк Филиппов, Саха телевидениета, Кебәйі, Жоку.